Tam tseeb ua tej vias vias no. Coj nej mus saib tom no na. Txoj kev no tod na, saib sab nraum no seb nws yuav zoo li cas na tsoom phooj ywg na. Hnub no nce tuaj puag pem lawv vaj paj no thiab pem toj siab no ces zoo nkaus li tau cua me ntsis na yom. Ces muaj ntsis mob mob caj pas thiab yuav ua mob thiab na. Mas coj nej mus saib ntawm no, ntawm no kuj zoo nkauj kawg thiab os tsoom phooj ywg. Li qhov nej pom no na. Qhov nej pom no lawv kuj cog tau ib co paj zoo nkauj kawg tej no thiab. Txoj kev no, cov kev no mas cov tib neeg ncig mus na. Kuv mam li coj nej mus saib txhua txhua tom lub tsev tod seb nws muaj dab tsi nyob hauv na, tsoom phooj ywg na. Thiab tseem tshuav puag pem na, pem lub roob pem muaj ob peb tug tswv xuv ntawd pem no na. Tab sis kuv mam li coj nej mus xyuas pem tej no huv tib si na tsoom phooj ywg na. Ntuj, tau ib tug hluas nkauj tuaj nrog kiag yus nyob lawm lub rooj no thiab. Tuaj zaum kiag ntawm lub rooj ub, hnov toj ntxas sub. Toj ntxas kawg huv txhob pais huv qhov no na. Zaum kiag ntawm lub rooj no, muaj ib tug hluas nkauj tuaj nrog yus zaum kiag ntawm lub rooj no mas tam tseeb. Yuav kiag ib co qhob noom tuaj ob leeg noj thiab ntuj. Cas yuav tu siab rau qhov yus tsis muaj tus hluas nkauj nrog yus tiag tam tseeb. Tej hnub tso mas coj ib tug tuaj sob. Nyob zoo na, saib zoo na. Yuav tawm tam sim tau hauv lub tsev no na, kuv coj nej mus saib tau hauv lub tsev no saib nws muaj dab tsi na tsoom phooj ywg na. Nej nrog kuv mus peb mus saib na. No na. Ntsis kuv mam coj nej mus saib puag pem no thiab. Tej no ntshe tsis muaj laj dab tsi li pob. Tsis muaj dab tsi os phooj ywg. Lawv cov ob peb nyuag tsob zoo li no xwb qhov no na. Qhov no tsis muaj dab tsi. Tej no lawv kuj cog ib co zaub thiab cog paj. Ub, paj no txhuv kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Qhov no nej pom no na. Kuv mam coj nej mus saib ntawm no rau pem na, puag pem. Tej no seb nws muaj dab tsi dab tsi na. Ub, ntuj, los muaj ib tug hluas nkauj nrog yus mus thiab mas yuav lom zem zog thiab. Tsis ua cas, lwm hnub mas coj ib tug hluas nkauj tuaj, tuaj pom teb chaws no mas zoo zoo, coj ib tug hluas nkauj tuaj ua si kawg nkaus li. Lwm hnub mas coj ib tug hluas nkauj tuaj nrog ua si seb. Hnub no vim tsis yog tias yuav tuaj saib lawv vaj paj thiab, vim yog tuaj dhau kev lam los saib ib pliag xwb na. Tej nyuag no mas cav cuag nkaus muaj muaj plhus thiab lauj, yus mus txog mas haj cav kiv cuag tsis thiab na. No, kuj kiv zoo thiab os. Qhov nej pom no ntau ntau lawv ua ntau ntau, txog tej nyuag do dig no. No rau pem, tej no zoo nkaus tsis tshua muaj laij sub. Mas coj nej los saib ceg no rau tid, thiab peb los saib tus tswv ntawm no no lawv hais li cas. Qhov no mas lawv hais tias tshuav qhov iub no thiab mas, leb iub, leb iub no. Tiam sis mas tshuav ib qho tsis ua. Kuv coj nej los saib. No tsoom phooj ywg na, nej tos kuv cheem me me txog puag tid kuv mam tso nej rov qab saib na phooj ywg na. Qhov no lawv hais tias tôi là ai và đây là đâu no thiab mas. Qhov tes lawv hais lawv dab tsi, nej saib seb. No na phooj ywg na, txuas ntxiv qhov no na kuv coj nej mus saib sab nraum no na. Tom txoj kev no mus na. Tom tej no lawv kuj cog tau ib co paj zoo nkauj kawg thiab. Txoj kev no na, txoj kev no rau puag tim na. Na, kuv mam li coj nej mus saib pab nram no seb nws yuav zoo li cas na. Li qhov nej pom no, lawv vaj paj no mas li qhov nej pom no na phooj ywg na. Yog tias leej twg tsis tau tuaj pom los leej twg ho tsis tau pom los saib qhov no los yeej ib yam nkaus tuaj pom lawm na. Kuv twb thaij zoo li qhov uas nej tuaj pom kiag thiab no na. No na, coj nej mus saib no. Lub pas dej no saib nws muaj dab tsi nyob hauv puas muaj ntses os. Tsis muaj dab tsi kiag. Kom nws kev xov dej no txoj txoj ub. Ob tug poj nab liab liab hauv sub tiag ne. Saib soj, ub, yog kawg cov ntses liab liab thiab. Muaj ob niag ntses, ob peb niag ntses. Poj nab kuj zoo nkauj kawg thiab. No na. Yeej zoo nkauj kawg thiab os. Tiam sis mas yog cov dej no nru nru lawm. Cov dej no nro mas tsis pom, cov dej nro nro na. Mam li coj nej mus saib qhov ntawm no rau hauv seb zoo li cas na. Ob peb tus ntses no zoo nkauj kawg thiab. Lub tsheb loj tab tom los txog tim no thiab lawv lub zos tim no na. Lub tsheb loj, tsheb loj pem tej no ib pawg lug thiab na. Lawv lub zos tim no, lawv lub zos puab pem no, li qhov nej pom na, lawv lub zos mas nyob raws tej ntug kev no ua dog dig tej no xwb. Kuj muaj tej yam zoo thiab mas yog yus nyiam na. Yog tias yus tsis nyiam no los kuj tsis zoo thiab. Kuv tus kheej kiag los kuv kuj xav hais tias yog tias kuv nyiam no los kuj muaj tej qho zoo thiab. Ho yog kuv tias kuv tsis nyiam no los yeej tsis muaj ib qho tsis zoo rau yus li. No, qhov nej pom no na. Kuv mam coj nej mus saib cov paj ntawm no saib yog paj tiag los paj dag na. Tej no lawv tej kev ncig ncig mus saib. Tau ib tug hluas nkauj tuaj nyob kiag qhov ntawm no, nyob kiag ntawm txoj kev no, yus thaij nrov nrawm qhov no pem tej zoo nkauj thiab tsoom phooj ywg os. Hais zoo nkaus lawv hais tias, sau qhov ntawd hais tias kom txhob de paj los yog cas no, nkaus tsis paub kiag li thiab. Muaj ib tug hluas nkauj tuaj nrog yus taug tej kev no kuv saib kuj lom zem thiab os tsoom phooj ywg os. Yog tias leej twg ho muaj hluas nkauj no los coj tuaj saib thiab mas na. Tej lub nyuag txaj zoo, coj hluas nkauj tuaj nyob ntawm no es yuav dej qab zib thiab yuav qhob noom tuaj noj thiab. Ntuj, cas kuv xim luaj tiag hnub no, tsis muaj ib tug hluas nkauj tuaj nrog kuv tiag. Qhov tseeb tsoom phooj ywg, kuv mam li coj nej mus taug txoj kev no nrad seb muaj dab tsi zoo nyob nram no. Lawv tswv ib daim npiam no thiab mas xyov tias yog dab tsi na. Saib na tsoom phooj ywg na, kuv lub xov tooj no nws yog cov xov tooj kuj muaj ntsis kim nyiaj thiab mas tiam sis mas ib yam yus mus kev mas pheej tshee tshee. Yog qhov pom tseeb no ces kuv xav tias tej zaum kuj yuav kawg li no thiab xwb. Nej hais na ib tsoom phooj ywg, yog hais tias kuv lub xov tooj, leej twg ho paub tias thaum yus thaij no es nws tsis co na yom, los ho sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab, es kuv mam li thaij kom zoo tshaj no rau nej saib na tsoom phooj ywg na. Li qhov no na, lawv kuj tau txoj kev no haib kawg nkaus zoo mus kawg nkaus thiab. Tej nyuag vaj paj, tej nyuag paj lawv cog tej no kuj zoo nkauj thiab tiam sis mas yog tsis muaj hluas nkauj nrog yus mas tsis lom zem na tsoom phooj ywg na. Muaj ib tug hluas nkauj tuaj sawv luag ntxhi luag ntxhi ntawm cov paj no mas ua cas yuav zoo siab luaj. Pom tseeb, muaj ib tug hluas nkauj tuaj nyob ntawm no es yus hais tias me me, me koj sawv ntawm ko kuv thaij ib daim duab sov no es nws luag ntxhi luag ntxhi luag ntxhi. Yog tias kuv coj hluas nkauj tuaj mas kuv kom nws sawv kiag ntawm cov quav nyom na, ntawm cov quav nyom na mas kuv mam li thaij kiag, thaij kiag no mas nphoob no mas nws ntsej muag mas sawv kiag no rau tim lub npov roob tim no mas zoo heev na tsoom phooj ywg na. Cas yuav tsis muaj hluas nkauj, txhob tau tag kev cia siab. Kaj ntug mas coj tuaj, tag kis mas coj tuaj seb yaum ib tug hluas nkauj tuaj nrog kuv ua si li no seb. Tsoom phooj ywg, tej paj no zoo nkauj tshaj plaws thiab. Tau ib tug hluas nkauj sawv kiag qhov no thaij tej no tod ntshe yuav tshiab heev os. Ntuj, tsis ua cas tsis ua cas, kaj ntug los sis lwm zaug mas coj tuaj. No na tsoom phooj ywg na, qhov no nrad na, lub tsev ntawm no lawv kaw ob tug liab no na. Kuv coj nej mus saib ob tug liab no na. No tsoom phooj ywg, ob tug liab no na, ob tug liab no kuj ua si kho siab tshaj thiab. Ob tug liab no kho siab tshaj plaws. Zoo nkauj thiab nyob lom zem luaj cas tej liab no nws muaj hluas nkauj hluas nraug es cas yus es yus tuaj ib leeg es ua si lom zem tshaj thiab ob tug liab no. Ntshe luag txiav txiav kev hlub ntshe yuav mus ua liab ua cuam li no thiaj nyob ywj siab xwb. Ua tau lom zem kawg thiab. Heev kawg na tus liab no. Keej kawg thiab na. Rau qhov nej pom no na. Ua puab tshaj plaws tus liab no. Ob tug liab no mas puab tiag. Heev kawg na. Yog qhov nej pom no na, ob tug liab no zoo nkauj tshaj plaws. Ob tug liab no cas niam muaj txij muaj nkawm muaj khub es nyob ywj siab tshaj plaws. Txhob puab tshaj plaws ob tug liab no. Txhob puab plaws. Tau luag tej laus tias npeeg cuag liab no zoo no. Txhob puab kawg thiab. Ua si lom zem tshaj thiab. Ua si lom zem tshaj. Li no na, saib li no mas sib ntsib dua lwm zaug na, nyob zoo sawv daws na.